Komisi Pemilihan Umum atau KPU menetapkan nomor urut 17 partai politik peserta pemilu 2024. Sebanyak 8 partai politik parlemen memilih menggunakan nomor urut lama mereka pada pemilu 2019 yang lalu. Sementara 9 partai politik mendapatkan nomor urut baru lewat pengundian nomor urut parpol peserta pemilu yang digelar oleh KPU pada Rabu 14 Desember. 8 partai yang memilih tetap menggunakan nomor urut lama, yakni PKB, Partai Gerindra, PDI Perjuangan, Partai Golkar, Partai Nasdem, PKS, PAN, dan Partai Demokrat. Sementara P3 memilih mendapatkan nomor urut baru dengan mengikuti pengundian bersama dengan 8 parpol politik lainnya. Berikut adalah rincian nomor urut 17 partai politik peserta pemilu 2024. Partai Kebangkitan Bangsa atau PKB dengan nomor urut 1. Partai Gerindra dengan nomor urut 2, PDIP nomor urut 3, Partai Golkar nomor urut 4, Partai Nasdem nomor urut 5, Partai Buruh nomor urut 6, Partai Gelora nomor urut 7, Partai Keadilan Sejahtera atau PKS dengan nomor urut 8, Partai Kebangkitan Nusantara atau PKN nomor urut 9, Hanura memilih nomor urut 10, Partai Garuda nomor urut 11. Partai Amanat Nasional atau PAN memilih nomor urut 12. Partai Bulan Bintang atau PBB nomor urut 13. Partai Demokrat nomor urut 14. Partai Solidaritas Indonesia atau PSI nomor urut 15. Perindo memilih nomor urut 16. Partai Persatuan Pembangunan atau P3 nomor urut 17.